just thank you for you. I just introduce you to them. So I just kind of explained, how to use this Zoom, and then they are going to focus on your screen, and then they're gonna, just listen to you, and then also I'm gonna translate to kind of explain what you're saying in Japanese and back and forth. So, would you mind to introduce yourself? Yes. Hi, everybody. My name is Sam Ratelle. I am a creative director, designer, and composer. I live in New York City. I am originally from Honduras, but I've lived in the US now since I was 8, so a long time. I don't want to age myself. But it's really, really great to be here. Many of you might know me from my work with Billy Porter and being his creative director for 2.5 years. I'm sure you guys have seen the infamous Oscar dress that he wore to the Academy Awards in 2019. And it's just really, really great to be with you guys. Thank you so much for having me. Oh, thank you. Let me just translate. サムさんは、とにもかくにもすごいね、ここにね、呼んでくれてありがとう、ありがとうってすごい言ってくれてるんですけど、っていうのも、彼自体がとても日本の文化が好きで、もう本当に日本と何かがしたい、何かがしたいってずっと言ってくれてて、今回の講義のきっかけなんですけど、彼が何か質問ありますかみたいな、インスタのストーリーあるじゃないですか。そこに対して、僕の日本人のオーディエンスに対して何か講義してくれませんかってポンってノリで言ったら、いいよ、日本大好きだからみたいな感じですごいやってくれて、もうとにもかくにも、多分歴代1位ぐらいノリノリでやってくれてるんですね、今。っていう流れなんですけど、彼自体は、クリエイティブダイレクターやってて、スタイリストもやってて、なんかエージェンシーのCEO をやったりとかもしてるんですけど、いろんな多岐にわたってクリエーションをしてるんですけど、彼の一番有名なところって言ったら変な感じですけど、ビリー・ポーターさんっていう俳優さんがアメリカにはいて、アメリカのその TV ショーの、メインキャラクターをやってるんですね。で、その人が、アカデミー賞に行きましたとか、オスカーに、ノミネートされましたってなってきて、やっぱりレッドカーペット歩くわけですよ。で、その時のスタイリング、その人の、セレブリティのクリエイティブダイレクターとしてキャリアを積んでますと。で、彼は8歳の時からニューヨークにいて、未だにニューヨークベースで、ずっと活躍してますよっていう感じです。Great. Nice. So, Sam, I just translated what you said. So keep going. I think you wanna start your presentation. Yeah. Okay. So we'll expand from there. This presentation, as I go, I'll just kind of give you a little bit of an overview of who I am and what I do. I think just because I know a lot of you guys are big fans of Billy Porter, I'm gonna focus a lot of that. And then I also will then go into how I work as an artist, how I see the world, how I got here. And then after that, I kind of want to go into the aspects of what my day-to-day job is, how I handle, being a designer, how I handle being a fashion director, when I have to do that, how I handle being a creative director, when I have to do that. And then, my ability to be able to work within different types of fields. I'm a little bit of a chameleon. It took a long time for people to understand somebody like me, just because, everybody's used to somebody doing one thing. And I learned over time that for me, being an artist, it encompasses many types of things. And there's people who do that very well. You have people like Tom Ford, Karl Lagerfeld, Baz Luhrmann, Lena Dunham, Steven Spielberg, Quentin Tarantino. Those are the people that I want to be with and hang out with and be like. And those are my inspiration, my heroes. And I hope to measure up to them, as I keep working. Do you want to translate that? And then I'll go into Yeah. Okay, great. So, サムさん今回見せてくれるプレゼンテーションファイルってなんか歴代の人とちょっと違くて、なんか自分の、やってきたとこをまとめてるというより、ビリー・ポーターさんっていう人を、知らない人からしたら誰なんだろうって感じだから、この後講義終わったら調べてみてほしいんですけど、今結構ニューヨークでムーブメントを起こしてる方で、今すごいニューヨークで人気になってる、TV ショーの主役をやってるんだけど、ファッションアイコンとしてもすごい、注目されてて、あとなんかやっぱりこれは最近もあったブラックライブズマターとかもあると思うんですけど、そういうところで、すごく立ち上がってて、なんかカルチャーのアイコンとして、ファッションアイコンでもあって、彼自体がすごい
彼が何を着るんだろう、彼がどんなことを言うんだろうっていうのに結構世界が注目してるんですね。そういう方の、プロデュースをしてるんですね。で、彼がこれからサムさんが言ってくれるのは、どういうふうにして彼が仕事をしてるのか、どういうきっかけで今のポジションに至ったのか、で、どういうふうにしていろいろな違うジャンルの人と働くっていうのをコントロールするというか、どういうふうにそれをこなしているのかっていうところとかも、喋っていけたらなっていうふうに言ってます。で、日本というか、これ世界共通だと思うんですけど、あなたは何してるんですかっていうぐらいマルチにいろんなことしてるんですよ。肩書きは何ですか？そもそもあなたはどういうことをしてるんだろうっていうのが、彼自体もそれが自分の売りだって言ってるんですけど、本当臨機応変にいろんなことに、挑戦してるというか、そんな、いろんなフィールドで活躍してる方で、ファッションのキラキラの話があるじゃないですか。例えばこんなブランドの人と一緒にやりたいなとか、例えばじゃあ、日本でいうとこの幼児山本さんと一緒にご飯が行きたいなとか、レイカーブクさんとお茶したいなとか、そういうキラキラする憧れの人たちいるじゃないですか。やっぱりそういうのって全世界どこにもいて、そういう人たちと一緒になって、チルしたりハングアウトできるようなところになれたらいいなとかっていう、夢も彼ら自体はあって、ていうかほぼ、未だにちょっと謙虚にそういうのも憧れてるとか、よく言いますけど、彼自体はもう本当にそこのスポットにいる人間なので、こういう人たちがどういうふうに服を、ジャッジして、どういうふうな人のデザイナーのものを採用するのかみたいなところを学んでいけたらなというふうに思います。で、竹中さん、ごめんなさい、カメラの調子が悪いので、オフでもいいですかっていうことに対して、僕ちょっとタイプして答えようかなと思ったんですけど、メモ取るのに忙しいんで、口で答えますね。全然大丈夫です。カメラが OK な人はオンにしてくださいということで、続けましょう。Great, thank you. Awesome. So let's share a screen. Great. So, my name is Sam Ratelle. I am an artist. I consider myself a creative artist. And through me being a creative artist, it's kind of like an umbrella. That's how I see it. Through that umbrella, I do 3 different practices. I am a director. I direct a lot of things, whether it's music videos, live performances, red carpet appearances. The directing side is really logistical. It's about a vision. It's about story, which is really a lot of my life. I'm very story driven. And then I go into the composer side. Many people don't know this, but I actually am a musician. I play 4 different types of clarinet. And throughout my life, I have been a very musical person. I learned piano on my own since I was 3 years old. And then I would say starting probably when I was 18 years old, I started writing a lot of music. And then unfortunately, or fortunately, when I was about 22, there's this gentleman, his name is Brandon Mason. He did Nora Jones' first record, Come Away With Me. And we're talking for a long time, and we jump-started a relationship where I was going to do a record with him. And then the same day that we agreed on that, I got run over by a car. And so, horrible. And so, that never went anywhere. And then my music kind of stayed there. And then I kind of went like this other route because I love fashion so much. And that dream got put on hold for a little bit. And so I've been working on that for a while I've been doing all of the fashion stuff in tandem. And it's really allowed me to do more than one thing at a time successfully. So now as a composer, I have a Broadway bound musical. It's called A New City. It's a story about my life growing up in a cult. And that'll be up soon once Broadway comes back. But just know that, that's another side of my life. And then I consider myself a designer. A lot of the abilities that I have as a stylist, they're really ideas that I come up with. I've never really had an atelier to make my garments. So I collaborate with a lot of designers, come up with ideas, collaborate with them. We design together. But then they make the garment just because I don't have those abilities and I have to travel a lot. And so now, I've taken, my design abilities and my visuals and have been able to apply them to somebody like Billy Porter because my world really comes from costume design. It's editorial. What excites me about working with people in that regard is not really to go to a showroom and pull a piece, which I do, and it happens, etc. But what really excites me is
constructing something, making something out of nothing, and creating a story with that. I think that's what life is about. You know, it's about storytelling. It's about relating with people. So that's what my life is, and that's me. Okay, great. Let me translate. It's like already like being a lot. It's like so nice. I know. そう、これサムさんが、イントロデュースしてくれたんですけど、彼の、話をしてたんですけど、彼の肩書きって、クリエイティブダイレクターもするし、デザイナーでもあるし、コンポーザーって作曲家なんですけど、彼自体のそのバックグラウンドは3歳の頃からピアノをやってて、ずっと音楽シーンにすぐと触れてきたバックグラウンドがあって、18歳の時に初めてこう作曲を始めまして、で、音楽をこう作ってます。で、なんかこう22歳の時にいろんな出会いがあって、なんかこうレコード会社でなんとかかんとかとか、いろいろあったんですけど、彼のその人生のいろんなこう、人生を語っていく、その作曲家の一面とクリエイターの一面とクリエイティブダイレクションが、なんかいろんなことをやってるわけなんですけど、そもそものその入りっていうところは音楽から始まりました。で、そこから自分がなんか音楽でなんかこうね、残念なことがあったりとかした時に、自分がやっぱりファッションが好きだっていうことで、ファッションシーンにいろいろこうやりたいなっていうところもあって、今それが結構メインになってるんだけど、彼自体は音楽家としても、今、ブロードウェイの新しいショーに対して、こう、作曲をしたりとかして、ニューシティっていう新しい新作がブロードウェイでできるんですけど、それが彼の人生についてとか、なんかそんな感じで、今そういうのをやってますっていうのが彼の作曲家としての現状っていう形です。で、その服に関してなんですけど、彼は自分自身のことをデザイナーだし、スタイリストだと思ってるんですけど、彼自体が自分でテーラリングして服を作るかって言ったらそうではなくて、そういう服の作るデザイナーたちとコラボレーションをすることによって、こう作っていくタイプのスタイリストスラッシュデザイナーみたいな感じの、ポジションです。で、これは別に、彼のチョイスかって言ったら、彼自体別に作らなくてもね、誰かが一緒になって作れるんだったら、それでこう、いいものづくりをしていきましょうっていう、コラボレーションベースですよね。で、彼も言ってるんですけど、基本的に、スタイリストの人って、ショールームに行くことによってレンタルできるんですよ、そのピースを。で、じゃあこんなの貸してくださいって言って着せつけるっていうのが基本的ベーシックな中で、彼はもちろんスタイリストとしてそんなこともするんだけども、彼の一番好きなことっていうのは、レンタルじゃなくて、本当に何もないところからデザイナーとコラボレーションワークでこう作り上げていく。そういうところに重きを置いてやってる。それが結構楽しくて、彼も言ってるんですけど、人生ってそういうことじゃないみたいな。何もないところから、なんかこう、一から作り上げていく。で、自分自身のオリジナルの物語を作っていくっていう、そういうところで、彼はなんかこう、スタイリストなんだけど、基本的に結構デザインのプロセスの方から入って一緒になって作っていくっていうやり方をしてますって言って、彼が、これ若かりし日の彼ですね。Great. Awesome. So, before I go into the work thing, I just want to talk about something that is foundational to me and how I like to operate in life and in work. I think that there is nothing more important than authenticity and being who you are. That's one and first and foremost. And I think this motto is one of the mottos that I share with my family, but I also apply to myself and everything that I do. And I think is the foundation of my work and why I've been able to be successful. There's two things. You know, life is hard. There's a lot of people in the world, you know, and when you have to go into the world and engage with so many people and live in an environment that you have to share so much time and space with all of these people, and think about it. You know, we sleep for 8 hours, you know, we hang out at home for 8 hours. And then the other 8 hours, you're with your work people. Sometimes you're with your work people more than anybody else. And so I think hard work is really, really pertinent because for me, it's foundational. It's expected. You can't be lazy. You have to work really, really, really hard because you never know when it's going to go away and you never know when